Hadi gel. Bir şeyler yiyelim. Balık cipsi mi yoksa diyet balık cipsi mi? Haklısın dostum. Ben bunu yapabilirim. Piknik alanı bulabilirim. Diyet balık cipslerini ben alabilir miyim? Neden onu yiyorsun ki? Önümüzde doğal bir süpermarket dururken. Ne? Şu ağaca bak Darwin. Küçük parçacıklardan oluşmuş. Ve onlar da daha küçük parçacıklardan meydana gelmiş daireler. Dairelerin içindeki başka küçük daireler. Her şey dairelerden oluştuğuna göre yiyecekler de dairelerden oluşur. Yani bu taşla tavuk budu arasında hiçbir fark yok. Hadi gel onu yiyelim.